Hello, Nigerians. Hello, friends and families, home and abroad. This is Coco Mama. This is a new channel. Please subscribe. Our previous channel was Nigeria Coco Mama. It was suspended for like some couple of weeks now. So this is a new channel. Please subscribe, show me love, share the video, invite your friends and family. I love all of you so much. Today, wetin I wan talk about one Mr. Chimeze. This one happen for Lagos State, Nigeria. For Ejigbo. This one happen today, so 29th of May 2018. This man know say this lady make dey pursue, like where goats or chicken dey pursue their partner, make dem wan take, you understand? E just dey pursue this woman, and this is a married woman, and na neighbor im be, and e know very well say this woman don marry. E just dey pursue this woman left, right and center. Seriously, give the woman gift, thousands of money, hundred thousands, 50,000. The woman dey collect am, na wise woman she be. E just dey collect the money, dey buy am gifts. E dey put pressure on the woman say im wan shine the congo, im wan enter, im wan insert im SIM for the woman phone. Im wan make sure say that thing make the man dey enjoy. Im husband, that is the husband of that man, that lady. Im wan follow, you know, e go pay any money. Wetin I dey try to talk be say, you know say some men for inside Nigeria, na dem dey make women dey spoil. Because you just believe say you get money, you come use your money dey follow woman, dey follow her, dey pressure her, make sure say she give you that thing, make she no wan give you, because you feel say you get money to convince her, to make her give you that thing, because una feel say women for Nigeria, some, they just dey, they no wan use their hand take look for work or take create something for theirself. Dem believe say sugar daddy dey make go give them money. Some woman go fall for the trap of this man. They go keep their husband for house, they deceive their husband, they lie to their husband, they chop their husband money, make sure say their husband no know anything, because this man ready to offer. This woman don collect hundred of thousands from this man hand. They deceive the man, they post and say, "No worry, things go happen." So this woman come tell her husband everything. He and her husband come plan. The husband come say him dey travel. And the woman come tell the neighbor. He say, "Make he and the woman go outside now. Make dem go catch fun. Make dem go enjoy. The woman don dey chop him money. Make the woman go, you know, make him go test from him money. Make he don dey give the woman." And the woman say he no go like to do am for outside because him husband na popular person. People know him husband. So him husband don travel, make him come the house, make dem do am for house. E go dey secret, nobody go know. Mumu man, how can you get conscience? Wetin you dey think to carry yourself and your penis go another man house, sneak enter another man house, wife make you no marry, another man wife, because na your own na im big pass. You wan go torchlight the man wife for him house, for him bed. The man na him dey pay him rent. You no fear God, no, you no fear. Not knowing say this woman don set this man up with him husband. As he just come, as he dey come sef, oloshi buruku make the man be, don already buy Mr. Big some, arrange, buy fried rice so, and drink, make dem flex, because na him pay the rent. He wan flex for another man house with him wife on top him bed. Na him the woman tell am say him go like to do am without condom, abeg, him wan enjoy am well well. Make the woman go bathroom, make he go baff. Mumu, he enter bathroom, pull him shirt, wan go baff. Na him the owner of the house enter inside, the man with police kpakam. They come see Mr. Chimezi naked. As we dey talk, this matter come land for police station. The man dey beg say, abeg, he no want make anybody hear am. He no want make anybody hear am. See 1 million naira, make the case close. Na him the man and him wife say, then 5 million, na him the man go cough out. 1 million no go close this matter. Make una dey see matter o. They go say women too spoil, women too spoil. Na men dey make women spoil. Because e just be like say when somebody dey sell something and nobody dey buy the thing, they ask say, "Madam, wetin you dey sell?" you go stop that business. That means say na bad business. But when you dey sell am, you never even open shop, people don stand queue dey wait for that thing wey you wan sell. You go put the price higher, you go increase the prices because people wey dey request for the thing dem plenty. The demand for sex for Nigeria, e too plenty. Wey be say dem come make some women wey suppose to behave normal no dey behave normal again, because if im boyfriend dey do anyhow or im husband dey do anyhow or dem get small disagreement with their partner, dem go believe say men dey for outside. Because true true, some big house men wey dey for outside, wey dem don already dey there to spoil homes, to destroy relationships. Dem don balance the weight because dem feel say dem get the money to destroy relationship. Dem feel say dem get the money because dem feel dem just know by themselves say maybe the partner of that girl, those ladies no get money. So dem na dem get the money and na dem get the big thing under their leg to deliver. Dem don drink tramadol well well. You dey beg now, this man now dey beg now make dem close the case with 100 million or 1 million naira, which the couples insist say, the man insist say he go collect 5 million. The man must cough out 5 million. 1 million na small money. If you wan marry woman for inside with that money, now make Nigeria government now, the system now, everything don be as e get. You go use that 1 million, you go marry minimum three to four wives with that money. But you decide to use that money take go dey chase another man wife, no be another man girlfriend. Money wey suppose take marry wives keep for your house, anyhow you want am, dem ready, dem dey there for you. You go carry am go follow another, dey give the woman plenty plenty money. Till this yawa come gas now, you dey beg make dem close the case. You dey carry 1 million dey bribe the man. Women too spoil, women too spoil. Na some men dey make dem too spoil. Because dem believe say if their partner no dey do well, another men dey for outside, like I dey talk. Yeye men just dey for outside, ready to destroy relationship. Dem no care if children don even involve for the relationship. Whether dem dey use am dey do rituals, I no know, because so many girls dey for outside, young young girls wey dem even fine pass those married women. Dem get everything to offer. If na for say make una come sex today, dem ready to stay till daybreak. You know, dem no need medicine. But you decide to go for the married old women. Maybe you dey use them for sacrifice or for ritual purpose. Because I no see reason why so many girls dey the outside. Beautiful, na dem beautiful, intelligent, educated ones. You decide to go to the married ones just to spoil their marriages, just to destroy homes, happy homes. Because you be barrister, bitch ass men. My dear people, I wan stop for here as usual. I wan make una drop una opinion below. And for those people wey feel say this topic wan offend una, or because una feel say e dey happen to una, or na una be those bitch ass men wey dey do the other way round, dey follow people wife instead of una to concentrate on una girlfriend or look for girlfriends. Una feel say una wan come attack this video or attack me personally, make una drop una nasty comment below. I go read am. Una drop am down. I love all of una so much, my people. I wan see all una comments and opinion. This na just wetin happen today for Lagos State. E dey happen steady. The topic wey I wan talk, if I stop this one, na similar topic. Just because of say some men feel say some women for Nigeria no wan do something, or maybe the government no provide or no create jobs for the system, then dem just feel say the little money wey dem get, dem go decide or dem go use am take destroy homes and relationship because they are opportune to get that money at the right time. May God hammer those men wey dey destroy homes. If you are married, most of them, they are married. Why most of them, they even have two to three girlfriends, but they decide to go for those married ones. Maybe na those ones dey sweet pass o, abi na those ones dey keep secret o. I no really know, because especially for Lagos, Lagos married men, they just profession, their own profession na to go after, to dey chase married women. Most of them will not be, And some of them, no be all of them, but almost many. I no know whether dem dey use am for something o, or dem feel say those ones dey keep secret o, or those ones na im dey sweet pass o. I no understand. In fact, make I stop for here. Me na Coco Mama as usual. Subscribe to my channel if you like what I'm doing here. And if you like my video, you can give it a thumbs up. If you don't like it, give it a thumbs down. I love you so much. Until I come on our way again, I'm Coco Mama. Ciao.